Emlyn Lewis sydd o dan honna. A'r penniad o blaen gan Chris Baker. Yn ôl i Sutton. Sutton ddim yn clirio honna. Mae Sam Jones yn cael gafel ar y bel. Sam Jones ar ymwyl y Cwrt Cosby yn trio i tharo hi nôl. Mae yno gan Elliot Evans. Foli hyfryd gan Evans. A mae Met Caerdydd ar y blaen wedi llai na 3 munud. A camgymeriad gan Shane Sutton yn y cefn. Sam Jones nath fanteisio. A chadw i ben chwilio am y bas na. Mi oedd na 3 yn Cwrt Cosby i anelu amdano fo'n y diwedd ac Elliot Evans oedd yno. Dave Jones. Dwi'n gweld Ryan Sears dal i fyny yna. Penniad da gan Sears, ond mae disgyn i Tom Price. Cal McCarthy dan bwysa. Mae Rushton sy'n y Cwrt Cosby yn croesi. A'r penniad yna i'w rwyd i hun gan Matthew Chubb, dwi'n meddwl oedd o. O, Chubb yn anffodus iawn. Ddim di disgwyl i honna i gyrraedd o. A mae Drenewydd yn gyfartal. Wedi 20 munud o chwarae. Camgymeriad amddiffynol ganddyn nhw y tro yma. McCarthy ddim yn ei chleirio hi. Rushton yn casglu'r bel ac yn croesi. A camgymeriad anffodus gan Matthew Chubb i benio'r bel i'w rwyd i hun. John Hughes wedi dod yn ddwfn, unwaith eto i chwilio am y bel. Cowens yn clywed y waedd, dan bwysa, ond yn colli hi beth bynnag i Tom Price. A Lewis Rees yn troi yn dda, ac yn bwydo Harry Owen. Harry Owen yn y Cwrt Cosby. Ac yn syth am Dave Jones, ac yn cael ei chlirio ar yr ail ymgais. Wel, Harry Jones am gyfle i roi Met Caerdydd yn ôl ar y blaen. A'i ergyd o yn syth am y golwr Dave Jones. Ffyrddiad da gan Sam Jones. Sam Jones yn lledu hwnna i Lewis Rees ar y dde. Rees yn disgwyl am gymorth gan Chubb ar ergyd yna dros y trawst gan Sam Jones. Wel, mae'r ymysodwr yn rhywun fyddwch chi wedi disgwyl i daro'r targed yn sicr o'r pellter yna. Chris Craven i lawr at Sam Jones sydd ddim yn cam sefyll. Sam Jones yn croesi'n isel a honna i'w rwyd i hun gan Callum Roberts dwi'n meddwl. Mae pawb yn dathlu efo Sam Jones ac mae Met Caerdydd yn ôl ar y blaen. Ail dro i ni weld gol i'w rwyd i hun ar ben yn o'r cae heno yma. A Callum Roberts oedd yr amddiffynwr anffodus y tro yna. Emlyn Lewis. Ei bel ymlaen. Elliot Evans i Harry Owen. Owen yn dawsio i ffwrdd i mewn i'r Cwrt Cosby. Dal yn mynd ag Elliot Evans ac am arbediad gan Dave Jones. O ergyd Elliot Evans. Cyfle i Met Caerdydd sicrhau'r triffwynt yma. A Dave Jones. Dangos llaw gadarn